Eli idzie skutnie ścięknąć. Wiecie, kiedy tak genau podziwać se, badnąć na ta nasza telewizja, to idzie łogowa przyjść. A osobliwie, kiedy się sztyc i jednym cięgiem ogląda ta samo lajera, te same reklamy. Nie trzeba durchdeptać do knapszaftu, do roztomaj doktorów styknie ino się lajsnąć jeden ze tych reklamirowanych wszędzie i furt medykamentów i człowiek już jest monte. A najbardziej to ci mierajcują pile, kropki i wszelkie diety na to, co byście powadz ze basiska. I no po jakiemu na sztrekach, na naszych ulicach idzie użyć coraz więcej spaśnych babów ze jeszcze rubszymi dzieckami. Ja miarkuję, że już o tym nie rozberą, ale terowski człowiek was powiedzieć o ściepowaniu ze basiska, o tym, jeśli idzie skutnie ścięgnąć, albo nie. Jak ci to robią chopy, a jak to bierą się ku tymu baby? Tuż też dajcie pozor. Wiecie, moja Elza zakludziła się kiedyś na tref klubu babów, które cięgiem się tropują odchudzaniem, sztyć zrobią wszystko, co by ślecieć za basiska. Na tym trefie, jak mi to nie szkorzy sprawiała moja babeczka, wszystkie cięgiem sprawiają, jak też to dobrze im to idzie, jak im się darzy i jak sto pieruńsko spieruje jej familio. Ino jedna z nich festelnie rubo i wstowo i oszkliwie dowodowe wymiarkowaniu i że dróg, co by nie zawieść swoich najbliższych, sprawio i że miasto ściepnąć z wogi, jeszcze barzy się równie. Jak to? Po jakiemu? Dziwują się kamratki. A no to jest tak, wiecie. Pieka kołoc, mój hop weczko kąszczeczek, ceruszka kąsek i synek tyś maluśki kąsek. Została, wiecie, połowa tego kołocza. No i co? Pewnikiem cię kusi, wobi cię ja? Ano festelnie wobi, ale z jodą po kryjącku jeszcze ino maluśki kąszczecek. No można dwa. Przecież dwa kąski to jeszcze nie drama, nie? Ja, ino na drugi dzień wstawą i już od rozwidniocha za zierą gawca się kaestyn kołoc. Z jodą jeszcze jeden maluśki kąszczek i dopiero w ten czas mi styknie. No, ale bali i od trzech maluśkich kąszczyczków nie przybierze się na wodze, zatela. Ja, ale w ten czas radzuńku czuję srogi dróg, ta presjo, jak mój hop łoboczy i że z tego, co ostało od wczoraj jotela weczkała, to będzie festelnie zawiedziony. No i co z tego? I z kuli tego, baby, weczkom to wszystko do ostatka, wartko pieka jeszcze jeden kołoc i z jodą śniego połowa. Na teroski można jak to jest u chopów. Wiecie, teroski moje w telewizji to na wszystkich blank kanałach mocka reklamów, które namawiają do ściepowania ze wogi. Do tego modernego odchudzania. No i nie baby chytają się na te belakwastry, bo lecy kiedyś znajdzie się ich hop gupielok. Tak też było we tym cuwalu. Gringo hop do firmy, kiero reklamiruje ściepowanie ze wogi i po krótkiej godce obsztalował se pakiet łomianie 5 kilo bez 5 dni. Na drugi dzień dzwonek przy drzwiach, przed nim szykownisto blondina, kajsikole 20 lat staro, długie nogi, połno piątka i to fedrująco, a nasia chrumtunków i tabulki na karku nie miała nic. Sagusieńko. Dziołcha przedstawiła się i że robi we firmie i tego pakietu 5 kilo bez 5 dni. A na tej jej tabulce taki napis. Mom na miano Kaśka. Kej mnie chycisz? Bieda twoja. Hop puścił się w te pięty za tą blondyną. Pogzuł ci za nią choby szóst. Po paru kilometrach jakichś ci szwerach, turbacejach przy napoczęciu na ostatek chycił ci da swoja nadgroda. Sytuacja powtórzy się bez kolejnej 4 dni. Hop wlazuje na woga i ze zadowolnieniem wymiarkował i że rychtych ściep ze basiska całkę 5 kilo. No toż glingo juzaj do tej firmy i tą razem obsztalował se taki pakiet 10 kilo bez 5 dni. Na drugi dzień ta samolajera, we drzwiach stowo jeszcze gryfniejszo dziołcha, no i szykowniejszo, no i barzy zeksowno jako widział we życiu i tak jak przodzi nie mociło na nasia nic krumtunków i tabulki na karku. Godej mi Ewa, jak mnie chycisz, byda do ostatka twoja. Ta ale frela, mo jednakowoż kondycyjo choby Emil Zatopek, także że temu hopowi nieletko festelnie procenę jest ją chyci i ta cołko gonitwa ścigani, że trwa mocka dukszy. Na ostatku jednakowoż wykazuje się, co nadgroda była we wercie tego nadludzkiego wysiłku. I już zaś ta samo lajera bez 4 dni i po tym chłopstwo na wodze, blank zadowolony, ściep ze wogi, obiecane 10 kilo. No, tu Szterowski uzdał i że pójdzie na całkość i dzwoni do firmy trzeci raz. Obsztalował se pakiet 25 kilo bez 5 dni.
Baba, kiero odebrała ten telefon we firmie, pyta się go, ale opaternie. Co myślcie, panoczku, isty tego, coście obsztalowali? To jest nasz najprocniejszy, najgorszejszy program. Ja, tego razinku na istokca, jeżek pewny, że tego za całe lata nie czuję się tak sztramsko jak teroski. Na drugi dzień dzwonek u drzwi, przed nim stoi srogi, zwality, musklaty, 2-metrowy chłop, w którym monasia ino różowe trytki i tabulka. Jerzych Franc, jak jocie hopie hyca, będziesz mój. Eugen z Pnioków.